How's everybody doing? Today we're out here in Austin, Texas. It's absolutely insane. It obviously was snowing and iced all week, and last night we went to the grocery store, got some groceries. The roads were clearing up, the sun was out, it was beautiful. We slept, and I'm supposed to be driving to Houston, Texas today, but you know, we had a little hiccup. Last night it snowed again, and then it rained a bit. So the problem with that is, with the rain, all the roads are icy. I'm here with Fahad. We're gonna go for a little drive, check out the scene, check out the roads, see how the people are doing. We are in the Rover today. It's a Range Rover Sport, HSC. It's fully loaded, off-roading capabilities, all that kind of good stuff. So I'm definitely gonna play with it today, and I'm gonna give you a review on the car later on as well to see what it's actually capable of. One thing, driving in snow, it's got the snow mode, but it's another thing driving on ice. So I don't think it has an ice mode, but we're about to find out. It's got brand new tires, so we're not worried about traction. We're just here trying to explore, have some fun, do some donuts maybe, and give you guys a good little video, guys. Stay tuned, and we'll see what goes on. Also, it's currently around 30 degrees in Austin, and my whole goal is to check out the roads to be able to drive 3 hours to Houston, Texas. Is it possible? I'm not sure. Is it impossible? I'm not sure. We're about to find out. Is it worth the risk? I'm gonna let you guys know. So I'll see you guys on the other side. I'm out. ਸਾਰੇ ਲੋਕੀ ਤੱਕਦੇ ਵੇ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਲੱਗਦਾ ਵੇ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਰੁਕ ਗਿਆ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਪੁੱਛਦਾ ਨੀ ਗੱਡੀ ਸਾਡੇ ਬਹਿ ਜਾ ਨੀ ਜੱਟੀਏ ਨੀ ਤੂਰ ਤੈਨੂੰ ਲੈ ਜਾ ਵੇ ਅੜੀਏ ਨੀ ਵੂਫਰ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਐਂਪਲੀਫਾਇਰ ਨੀ ਗੱਡੀ ਸਾਡੇ ਬਹਿ ਜਾ ਨੀ ਜੱਟੀਏ ਨੀ ਤੂਰ ਤੈਨੂੰ ਲੈ ਜਾ ਵੇ ਅੜੀਏ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਐਂਪਲੀਫਾਇਰ ਗੱਡੀ ਮੇਰੀ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਆਵਾਜ਼ ਮਾਰਦੀ ਮੈਂ ਸੀਟਾਂ ਉੱਤੇ ਆਵੇ ਨੀ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਉਹ ਸੈਰ ਕਰਾਵਾਂਗਾ ਵੀ ਨੀ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਕਹਿੰਦੀ ਗਰਮੀ ਵੀ ਲੱਗਦੀ ਹਸੀਨੇ ਨੀ ਵਿੱਚ ਗਈ ਵੇ ਕੁਰਤੀ ਪਸੀਨੇ ਦੀ 40 ਡਿਗਰੀ ਸਿੱਧੀ ਧੁੱਪ ਪੈਂਦੀ ਉਹ ਨਾ ਕਰ ਏਸੀ ਗੱਡੀ ਸਾਡੇ ਨੀ ਜੱਟੀਏ ਨੀ ਤੂੰ ਤੈਨੂੰ ਲੈ ਜਾ ਵੇ ਅੜੀਏ ਨੀ ਵੂਫਰ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਐਂਪਲੀਫਾਇਰ ਨੀ ਗੱਡੀ ਸਾਡੇ ਬਹਿ ਜਾ ਨੀ ਜੱਟੀਏ ਨੀ ਤੂੰ ਤੈਨੂੰ ਲੈ ਜਾ ਵੇ ਅੜੀਏ ਨੀ ਵੂਫਰ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਐਂਪਲੀਫਾਇਰ ਜਾਵੀ ਇਹ ਕਲੱਬ ਦੱਸ ਤੇਰੇ ਕੀ ਇਰਾਦੇ ਡੀਜੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਕੇ ਲਵਾਵਾਂ ਤੇਰੇ ਗਾਣੇ ਲੈ ਜਾ ਮੈਂ ਲੈ ਜਾ ਤੈਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਤੂੰ ਚਾਵੇਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਵੇ ਮੂਡ ਬਣਾਵੇ ਜਾਵੀ ਇਹ ਕਲੱਬ ਦੱਸ ਤੇਰੇ ਕੀ ਇਰਾਦੇ ਡੀਜੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਕੇ ਲਵਾਵਾਂ ਤੇਰੇ ਗਾਣੇ ਲੈ ਜਾ ਮੈਂ ਲੈ ਜਾ ਤੈਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਤੂੰ ਚਾਵੇਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਵੇ ਮੂਡ ਬਣਾਵੇ ਸਾਡੇ ਬਹਿ ਜਾ ਨੀ ਜੱਟੀਏ ਨੀ ਦੂਰ ਤੈਨੂੰ ਲੈ ਜਾ ਵੇ ਅੜੀਏ ਨੀ ਵੂਫਰ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਐਂਪਲੀਫਾਇਰ